Ini sama nggak tahu juga yang namanya di sini mah ya di Jakarta kan lebar, nggak tahu saya. Saya tuh punya teman banyak orang Betawi asli. Orang Betawi. Ada namanya Stephen, Stephen. Ada George. Ah. Kenal enggak? Ya, saya nggak kenal. Jos, nggak kenal saya. Nggak kenal. Oh. Bang, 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 nih. Mau manggung. Laki aye. Lah, mau main di mana? Mau main di mana? Enggak, saya Kagak. Datang dari jauh. Ah. Dari mana sih? Saya dari desanya nih ada tuh. Saya pindah-pindah. Nah, gitu. Kan, tadi katanya dilempar sana, lempar sini, katanya ada yang bilang di Jalan Kembang Sepatu. Katanya kami orang sana tadi. Ngapain nanya di kembang sepatu? Jangan nanya di kembang sepatu. Nanya di kembang sendal. Nah, itu saya dipermainkan begitu seperti ini. Eh, Mas, kalau ngomong dan hujan ngapa? Udah hujan itu. Ngomong gerimis, waktu gua nggak kelilipan. Permisi ya. Mas, emang dia orang jauh panggil Mas. Ini warung ya. Gul, Kalau berani, warung Gul. itu biasanya suka Biasa, ada lalapnya biasa. ya. Nih berapa dia tuh? Pisang. Pisang Lu biasa. makan apa lu? 100. Itu pisang dua, nyari alamat mah susah, Mas. Sekalian aja nanti saya. Ngomong segala ketuk-ketuk. Berapa duit? Pisang berapa? Pisang dua gua. Pisang Nanti. dua. Nah. Gua dua. Dua, Nanti, dua Kak. jadi. Gua. Saya ambil Lo baru udah tiga, kapan makannya? nanti. Bu, ntar, Nanti. bayarnya sekarang. Ya. Buset, pinter juga itu. Nah. Ya, murah. Nimbrung. Dua lagi. Aduh, ini gimana hati-hati kalau duduk mentang-mentang di warung sendiri. Jadi saya mau mencari kakak saya tuh. Alamatnya memang tidak jelas. Dia hanya bilang namanya kan I Ketut Genjreng. Itu kerja di toko Mas Busang itu. Om. Itu nama apa nggak ada lagi? Ah, I Ketut Genjreng. Ya kalau di sana I Ketut, I Made, I Putu. Ada. Gitu. I Putu juga. Putu. Ada putu. Di sini ada kue putu. Oh, dia juga ada sini, Mas. Itu ada apa itu? Itu orang lagi diurut. Diurut-diurut itu di Di apa? kampung biasa asal diurut, asal diurut aja kalau rasanya doang habis. Atau udah. Oh. Gitu. Di kampung. Bang. Bang. Ini ada orang numpang nanya. Hah? Ada orang numpang nanya. Belum sudah gua. Belum sudah. Belum sudah. Lu sirik aja lu. Lah sirik orang minta apa? Ini orang mah numpang nanya saya nggak tahu. Belum sudah. Saya mau bertanya. Ayo. Malas bertanya, sesak di kebun. Jalan. Di jalan. Nggak bisa ke sini untuk menerangkan begitu. Bisa. Bisa dibawa Tenang-tenang sini. aja. Oi. Oh, Oi. lu nunggu boleh gua senang sama Mpolo lu. Bukan yang nggak boleh senang, Bang. Ini kita tolong, ini orang nanya. Apa sih tolong-tolongin? Kagak tahu abang lo lagi istirahat. Ya, ilah empok ya. Saya ditinggal Kok? sendirinya itu. Empok kalau tahu mau bilangin alamat Yanti, abang saya yang ngurutin sono. Enak aja lo suruh gua maju-maju, tak gentar lo aja maju sendirian. Lagian ngapain nolong-nolongin orang? Lu bilangin aja tuh warung jualan, bukan nolongin orang. Emangnya biro jasa? Ah, betul. Ngomong apa? Satu lagi. Orang belum benar udah betul-betul aja. Betul, tadi kan ada orang masih ada sisa berapa 500 lagi. Ah. Saya mau ambil ini. Oh, mau ambil pisang. Tadi masih ada 500 belum kembalinya. Iya, benar. Saya ambil pisang dua boleh? Oh, boleh. Nah, saya soalnya uangnya itu tinggal 44.000. Nah, Oh iya. ini. Jadi sekarang mah jangan suka ini. Saya juga pernah keder di Jakarta. Kapan itu? Dulu, waktu dulu saya pernah keder, makanya di Jakarta kita harus bertanya gitu. Oh, begitu. Iya. Jadi daripada itu ya. Iya. Daripada itu ya. Tuh, Pak, bilang. Ah, mana tadi duitnya yang dari Hansip tadi? Ini mana? Mana hasil yang tadi mana? Itu dimasukkan Terus ke topinya kelupaan. tuh. Lah ini 1.000. Topi lo mana? Apa? Duit. Ini 1.000. Ah, Udah kasih ke lebih gue. tadi. Saya nyaksikan itu. Lah, yang tadi makna lah. Makna. Nggak 1.000 tuh lebih. Ada 3.000 apa 5.000 apa 8.000 tuh. Banyak tuh. Ini ya, manusia apaan nih? Nah, ini orang sakit, palanya diikat sih tuh. Ah, Ibu, saya mau numpang tanya. Saya mau cari kakak saya, Ketut. Apa? Ketut. Lo kentut katanya. Udah pakai N itu. Apa? Ketuk, ketuk. Oh, kentut. Ya, kentut. Kagak ada kentut di sini. Yang ada siapa? Lu maunya siapa? Lah, Itu, ini namanya tuh. I Ketut Genjreng. Nah, ini Kak, ini namanya. Ini alamatnya oh, nih. si Genjreng. Yang di sono no, yang di puun hitam. Yang rumahnya di Ya. Nah, itu tahu tuh, tahu. Lempah pun hitam di mana sih, Pak? Kagak tahu. Entar Orangnya ada telalatnya di sini. Nih. Oh, yang orangnya rada gemuk. Ya, gemuk. Nah, kalau itu jalan sekarang ada kali. Turun set, nanjak Kali. nih, nanjak dikit. Nah, itu. Itu tuh. Nanjak dikit. Abang, Saya udah abang ke sana. siapa sih? Abang siapa mau ngebeli ini di warung aja? Ya mau numpang bertanya barangkali tahu. Oh, abang cuma mau nanya doang, Iya, numpang nanya. iya, numpang tanya. Kagak ngebawa rezeki ke sini. Ke bawah tadi ada orang itu kembaliannya Apa, masih apa, ada. Bang? Kalian mereka ini mau mandi. Oh, iya. Orang diladenin. Bentar, Tut, nih, Tut. Waduh, tadi. Ayo, lama-lama mau ombrot sih orang. Ini jadi bagaimana ini? Lah, ini sama nggak tahu juga yang namanya di sini mah ya di Jakarta kan lebar, nggak tahu saya. Saya tuh punya teman banyak orang Betawi asli. Orang Betawi. Ada namanya Stephen, Stephen. ada Josh. Heeh. Kenal enggak? Ya, saya nggak kenal. Jos nggak kenal saya. Nggak kenal. Oh. Bang, nih. Mau manggung. Laki aye. Lah. Mau main di mana? Mau main di mana? Enggak, saya Kagak. datang dari jauh. Ah. Dari mana sih? Saya dari desanya nih ada tuh. Saya pindah-pindah desanya tuh. Tadinya di Sambirenteng. Sambil. Sampai. Terus saya pindah lagi di Pekukaran. Waduh. Terus Kaliuntu. Orang apa sih, Bang? Nah, terus saya dari Bali. Oh. Ilmu. Oh-nya di sini, pisan. Sorry. Sorry tetangga pada nengok mari semua. Sambil renteng. Oh, jadi dari Bali. Ya. Lagi kesasar. Kesasar mau cari rumah saudara saya. Oh, tuh. lah kok bisa ke warung aye? Tadi saya tanya sasar lempar sana lempar sini sampai ke sini. kesian dikirain bola kali ya, Katanya, Bang. Iya. Kalau Alamannya kemar dilempar-lempar. sepatu. Iya. Alamannya kemar sepatu saya tanya. Dia balik tanya lagi, sepatu apa? Basket apa kulit? Oh. Jadi bingung saya. Kesian ya, kebingung. Oh, dikasih tahu kembang sepatu. Iya. Saya balik Sepatu. tanya lagi. Tanyanya? Kembang sepatu apa sepatu kulit apa sepatu basket? Oh. Oke deh, asal bener-bener tanya lagi, bilang sono gitu. Ah, gitu. Lu, udah kagak ngerti, udah lu. Ayo ngomong lidahnya ditekuk. Jadi begitu saya ya, seperti dipermainkan begitu. Bener, gue yang lu nggak ngerti lu. Mari. Tuan minum saja dulu. Minum. Minum dulu, ya. Terima Oh, kasih. jadi alamatnya belum jelas benar. Iya. Tuh, Ul. Ini lu boleh buat pelajaran nih. Dulu juga begini saudara saya. Oh, ya ini dari mana asalnya tuh? Dia asalnya pertamanya dulu ya Jawa Tengah. Ya, Jawa, terus Jawa. Jawa Tengah. Iya. Jawa Tengah apa sih? Udik. Lah Jawa Tengah lu apa di sini rumah orang Jawa, sekarang Jawa lu di tengah. Oh, Lo kan di tengah-tengah. Tengah. Ya, ya. Tengah lo. Jadi bukan dari Ambon ya? Saya? Bukan. Bukan. Saya bukan dari Ambon. Oh. Saya dari Betawi. Oh, begitu. Ini begini. Yang dari Ambon, yang dari Betawi, yang dari Batak, yang dari mana saja itu kan sama. Sama. Nah, kan tahu sekarang. Hah. Kita tuh udah nggak ada keributan lagi. Yang penting Bhinneka Tunggal Ika itu semua nyatu. Sama. Jadi harus Nah. saling tolong menolong. Saling pengertian. Jadi ini maksudnya kesasar. Sasar. Oh, kasihan ya. Kesasar untung dia kemari ya, Bang ya. Makanya Tuan kalau ke Jakarta, ayo namanya siapa hantu? Siapa namanya? Namanya panggil. Hantu lagi. Siapa Panggil namanya? aja saya sayang apa Yayang. Oh, apa darling begini, gitu boleh. begini, darling ya. Apa namanya? Kalau ke Jakarta itu Dulu. kudu komplit apa-apanya. Itu mau ngomong tuh. Bukan maaf, daring-daring itu lu jangan deket-deket amat itu. Oh iya, ayo lupa. Ya, ilah dia Oh, begitu. ini istri bapak. Lah abang lah jadi anu amat ya orang duduk mah gimana nempel. Lah bukan lama-lama bikin deket-deket kalau nyetrum. Lah, emang kok kabel kaci koslet. Ini minumnya. Nah, ayah duduk di mana minumnya, Bang? Ya kalau begitu mah cie juga. Ya Nanti, udah deh, ayo. jangan begitu nanti saya nggak ditolongnya tuh. Ya, tidak ditolong nanti semua. Udah pasti, kalau soal ditolong pasti. Ini begini, makanya kalau orang rajin bertanya, udah nggak mungkin kesasar. Nah rajin bertanya sudah tiap pagi sore rajin bertanya saya. Rajin bertanya pagi sampai sore. Saya rajin bertanya, rajin nyapu, Kasihan. Rajin nyapu, Pak. rajin nyuci piring juga. nyuci piring. Wah kalau gitu dia. Wah, jadi pembantu ya, Pak Boleh, ya. boleh. Pak. Buat Boleh. Minum, Pak ya. Ya, silakan, silakan. Minum, minum. Silakan. Lah minum pakai nanya, lah minum aja gelenggem. Dari Bali ke sini Nah. lama ya berapa jam? Itu saya sudah Ah. 2 hari 2 malam tuh. Kalau gitu gini. Jauh, Bang. Kalau gitu gini, dia udah Iya, 2 iya. malam. Ah. Nanti sekarang.